kukunyoza kukunena akulande cha moyo akufuna cha moyo samalimbana ndikape mwaiwe muli cha moyo anakona zimei ya wili ntulo aliyesendi mwana wake wa moyo wangosi zimei mazio nasamira mwanake anafera pomwepo mwana anatuga usiku zake alitu tikusintaniza wana welani muri weluse akulimbira wanga akufuna wa moyo uchenda kukunyoza kukunena akulande cha moyo akufuna cha moyo siwatata samalibana ndikape mwaiwe muli cha moyo akulande cha moyo akufuna cha moyo samalibana ndikape mwaiwe muli cha moyo nyimbo ndithu mbambande nyimbo so ndithu koma amene akuti cha moyo. Yes, amene anayimba ndithu ndili nayenso program yathu ya sabata ino Star of the Week. Amene ndithu singatoni ndi mulendo nthawi zambiri ndithu akhala ndithu kuti wabwera ndi nyimbo yatsopano pali zina zimene ndithu afuna auza Malawi amakhala ndithu kubwera ndithu mu program imeneyi. Ubwino wa program iyi ndionena kuti suti munthu mangobwera kamodzi yayi. Pamakhala nkhani zambiri zoti ticheze nawo ndithu aluso lathu aluso athu amene timanyadira aluso athu ndithu amene amatisangalatsa munjira ndithu zosiyana-siyana pano ndithu pa Malawi kudzera ndithu mu nyimbo zawo ena ndithu kandi ampira ena ndithu kandi amene ali m'mafield osiyana-siyana amabwera ndithu mprogram imeneyi timacheza nawo ndi ena mzawo ndithu amabwera ndoti amakhala ndi zambiri zoti ndithu awauze ndithu Amalawi. So nyimbo ndithu ndi imeneyo inu mukhale pompo muone kuti lelonso program yathu yatibweretsera yani Star of the Week. Heneka sowa langa dzina pamakina pa kamera amene ndithu ndi Romeo Kazika amene aonse zonse ziyende bwino tizioneka ndithu mmene tikuonekera koma lero tichiyamba takulandirani zikomo kwambiri inu pano Yes. nthawi zambiri mumabwerabwera ndithu pano mukakhala ndithu kuti izwiri star zoti mauza Malawi matutsa nyimbo mumakhala ndithu muthamanga pano zosunya zoti yayi zili bwino koma choyamba Mungu alandira Malawi kubwakumbusaso dzina lija kena kumacheza athu tembera pamene ine asanandilandire kukhala kundionera asanandilandire ineyonso ndalandire atakulandirani monga mmene anenera nkozi athu kuti mulendo wa siku lalero ndineyo ine dzina langa Anephiri ambiri mundidziwa ambiri mwina simundidziwa komano ndichoncho ndithu ndine Anephiri oyimba gospel oyimba nyimbo zauzimu pano pa Malawi takulandiranso zikomo kwambiri pano tumuone kuti muli serious titakutero chifukwa ndithu mbuyomu mapeze kuti yayi ndithu palistipo mapezeka yes oyimba ndithu nyimbo zauzimu komano kuti muzioneka zimavuta chimavuta nchani kwambiri ndimatulusa nyimbo patali sininganene kuti chifukwa cha ulesi koma chifukwa choti zinthuzi ndi mtunda zimafunika kukonzekera bwinobwino ndapa pati nangoyesesabe kuti anthu akumakhala ndi njala ena pomafika poti iwala kuti kodi Anephiri alipo nde tikungoyesesabe kuti ambuye tandithandizani anthu asachite kuyiwaliratu ndithu osati tinene kuti mwaonaku kuti yayi timachedwa ukuti kuli mafuta uko mafuta ankhosa ali kumeneku kudya ndithu kuli kumeneku ife ndithu tisangopinda manja kuma anthu akunanala kumeneku tikanke anthu akudya bwino ku gospel music mwina zikuyenda yonjo kona muli serious mukuponya makoka pa makoka
ayi ndithu okay kumbali imene yoti kuli mafuta kuli chani zimangoyendera chisomo chisomocho chikagwa sitingachikane nakhasi mtumiki wa mulungu akuyenera zina nala ndithu komano serious ndiyo kuti basi uthenga wa mulungu ufalikire ndithu ndithu nditilalikire nkhani ndikungolalikira basi kulimbikisana nkhani ndi uthenga chabwino ndithu komano nyimbo itayonera kumeneyi last time mutabwera pano sitinathe kuifotokoza kapena kukamba chamoyo tiyambire pomba poti tiyamba ndithu ndikotera nyimbo zikuti chani mene nyimbo ya chamoyo kwambiri ikuchokera ku buku la 2 Mafumu kumene panali azimayi awiri anali ndi ana amalimbirana mwana ndiye wina mwana wake anamugonera nkumupha wina mwana wake anali moyo kunapezeka kuti wina amene wapha mwana wake anakatenga mwana wanzake uchi nkuyamba kulimbirana anthu aja atayitana mfumu kuti aweruze mlandu mfumu inangonena kuti tidule mwanayo pakati nyimbo iyi kwambiri kuyima pamenepopo kuti akulimbirana chamoyo zimene zotanthauza nena kuti moyo uno wa Chikhristu Satana amakhala kulimbira ndithu kufuna chamoyo chimene chili mwa ifeyo ndiye makhala kutilimbira ndithu ena matinena kuti jeda kuti nyoza mwinanso nkumadabona nati awa nawo lakwira chani nkhondo zimenezi bwanji ayi ndithu auna chamoyo mwandani auna chamoyo mwa iweyo ndiye nyimbo imene kuti komabe tiyimebe omenya nkhondo ni ndani omenya nkhondo ni ndinghanere mungompanga encouragement kuti yes asafoke aliyense amene akulimbana naye nkhondo zitu zonse zimene amenyana nazo ndi zinthu zonena kuti Satana amakhala kuti waona chamoyo mwa iweyo ndithu komano nyimbo zimukamayimba tinene kuti mumaona zinthu mmene zikukhalira zikuchitika kumayimba ena ndithu amene kuti ayi Bible mavesi amene ngalimene mwanena kuti choka muri paseka 2 Mafumu kutenga ndithu nkhani imene mukumatere komano mumaona kuti nyimbo zimenezi anthu akamamvera amamvera ndi khutu lotani chifukwa inu muthopeza kuti mwayimba muli ndi chimene mufuna mukwanitse kuzira pa nyimbo ndopeza kuti nyimbo chiyapita mukamamvetsera mukamamva anthu akamaka pamene mumanguti basi ndathana nazo bola nyimbo chiyapita komano mukamamvetsera pa ground anthu amamvera ndi khutu lotani nyimbo zawo zimuzi ndipo zimakhala zikuwatumikira motani izi zimangotengera kunena kuti ndizovuta munthu wa chikunja kuchilandira cha uzimu usanamufikire ngati personal kumulalikira zili ngati munthu amene ili nkhosa yotayika umeneka ukumane nayo umulalikire atembenuke mtima akatembenuka mtima amachimva kuti cha uzimu chija chikuti bwanji komano kwa amene ali mu uzimu omwewo mumakhala kuti communication ndithu ikutani ikutheka akayimva nyimbo ichi komanso china chimene timapempha ndichoti munthu nyimbo ayimvere kumayambiriro mpaka na kumapeto kuti kodi nyimbo ikutanthauza chani chifukwa ngati nyimbo imene ya chamoyo ku verse 1 linangofotokoza za verse kuti panali azimayi awiri chanchani kungofotokoza koma chimene timafuna kutanthauza cheni kuti ndi moyo unowozi kugwirizana pati chili ku verse 2 ndiye zikhoza kungothandizira munthu kuti atamvera nyimbo yonse akhoza kuziwa kunena kuti uthenga umabwera pati umabwera apa komano zimene zonzotengera amene ali ku uzimu amaulandiranso amachilandiranso cha uzimu chichi mwabwinobwino komano nyimbo ya uzimu mukayitenga kuisi yapo ena mafuza pamene nyimbo ya uzimu ndi uzimu basi komano tilipange leti nena kuti nyimbo ya uzimu yabwino nditi nyimbo yabwino ya uzimu nditiyo ipati mukuyimba anthu ena nyimbo iyi yabwino ofoza anthu amakhala ndi kaforokozeredwe kawo kokuzana ndi mmene sumena nyimbo yakuitani akuimverera ti anthutu ife yomvera oonera timakhala ndi kaforokozeredwe kathu koma inuyo mukamati mukuyimba ofoza simunganena nyimbo yazimu yabwino ine sindikuyidziwa komano mukamati nyimbo yabwino ya uzimu nditi chabwino choyamba ndingolankhula kunena kuti wina aliyense amene amayimba nyimbo ya uzimu nyimbo yake imakhala yabwino munthu sunganene kuti ndikutulutsa nyimbo ya uzimu koma si yabwino no imangokhala kunena kuti iweyo umati nyimbo ina iliyonse ndi yabwino komano chimene chimachitika zimangotengera kunena kuti nyimboyo
yapanga kale weight bwanji kapena nyimboyo ili ndi chisomo chotani anthu ayilandira bwanji chifukwa kuti nyimboyo anthu ayilandire zimangotengeranso chisomo komanso mwina pena ndithaonena kuti uthenga umene wayika mu nyimbo kodi nyimbo ili ndi mphamvu nyimboyo ili ndi kuzoza chimene choto chikafikira anthu chimene chimapangira anthu kuti anene kuti ayimba nyimbo ya uzimu koma nyimbo iyi ndi yabwino ndithudi mwayakira anthu koma inuyo nonso pano pawe khano oyimba ndithu nyimbo ya uzimu ngati Anne Phiri edi oyimba ndithu nyimbo ya uzimu nyimbo ya uzimu yabwino nditi okay nyimbo ya uzimu yabwino izimulimbikisa munthu munthu aziti akamvera azilimbikisika ngati amadusa munyengo ina yake izimukokera chifupi ndi mulungu ngati amadusa muchimo lina lake izimususa kunena kuti no I think ine okay ndingonena kuti nyimbo yabwino ya uzimu izikweza zina la mulungu zimene zimapangisa kunena kuti munthu ngati anali muchimo kapena ngati munthu anali m'mavuto ena ake iyeyo akhale nawo kuthekera akhale nawo mtima kuti I think ineyo ndisendeze chifupi ndi mulungu timene ndi nyimbo ya uzimu yabwino chabwino Obozi mine mwakira kugamba kucha kunena kuti nyimbo ina iliyonse ya uzimu ndi yabwino koma anthu amakhawa kuna nyimbo zina ndi za uzimu koma si zabwino komano kadalikidwe ka nyimbo mwinaso atufuna titadziwa nkhani imeneyi eti umakhala wakhala pansi wailemba nyimbo verse 1 verse 2 verse 3 makola sako pamenepo kupita ku studio mupita studio kucha kodi mero muza producer kuti iwe nyimbo yanga ndifuna ikhale yotalika 5 minutes kapena 3 minutes kapena yayika kokhala 2 minutes fa pano nyimbo tikumaona ena mpakana 7 minutes 8 minutes kobati kodi nyimbo zimene zisonde bwanji ena nyimbo atusanga vele pa 9 minutes imatopesa nikapeka 3 minutes ka 4 zisenda modeli kodi zimene bwanji khani mukamati mukupeka kupita ku studio kukapanga zinthu ngati zimene okay iwe makhanchiro ya producer iweyo ukafika producer umango mupangira record nyimbo ija angoimva kuti ikuyenda bwanji iyeyo mene akuzala beat mochi ndi akapanga instrument ukuloisa voice ndi mene amaona kuti nyimbo iyi kutalika bwanji ndiye makhala no kukambirana kuti nyimbo iyi ndi ichani ngati pali pofunika kudula kuti mwina zina zichosedwe mumachosa kuma mokambirana ngati pali mokambirana osati basi sangangofikira yekha kungwanjula basi of course pali zina zimakhala must zonna kuti izi ayi chosani izi ayi zononga nyimbo timakonzedwa so tikafika ku studio kocha apa paende chonchi apa patere ndiye kutalika kwa nyimbo zimatengera producer mene waizalira nyimbo ndithu komano ino mazona banji nyimbo iyi ndifa pano ndikona zathu ndithu amene akuimba nyimbo za positive nyimbo umapezoti kumvera 2 minutes nyimbo yatha koma ino yawo oyimba nyimbo za uzimu nyimbo meru lina mopana 7 minutes 8 minutes tikumverabe okay chimene chimachitika nyimbo kwambiri ikatalika imatha kuchosa chidwi munthu chifukwa na chilungamo nyimbo imodzi kuimvera olotakhala tikuona mwina tikapita m'mashow muchi nyimbo imodzi yomwe itiyerekeza kugerani 5 minutes ndeiwe nyimbo yako ikutha 9 minutes ndekuti space ya anthu awiri imene ngati unali ndi uthenga wochuluka kuli bwino zikhale nyimbo ziwiri koma at least nyimbo ikatalika isaduse 6 minutes yetu ndikumbukira masabata ngapa apitawa panabweranso ndithu oyimba nyimbo za uzimu pano Royd Phiri tinacheza ndithu program imene so naza mfusabe kuti anthu amene oti nyimbo zakale za uzimu mene anthu amayimbira kale ndi mene anthu amayimbira pano mukuyimbira inuyo pano zomakhazi osiyana kuti nyimbo zakale zija nyimbo zabwino kusiyana ndithu ndi mmene mwina pano mmene zikuyimbira ndudzoti wakula ukumvera nyimbo mbiri yako nakamba mmene unayambira nkhani yamayimbidwe koma nosindu zoti view yako itokhala yotani pa nkhani imene nyimbo zakalekale tikamamvera endi mwapereka kale chisanzo chabwino Royd Phiri ndi woyimba wamkulu amene wakhala kwakutumikira anthu ndi nyimbo zogwira mtima nyimbo zakale zili ngati anthu kwambiri amalowa m'Bible amatenga mavesi aja kumapanga nyimbo tili ndi malemu Grace Chin nyimbo zake kwambiri amazama m'Bible mwina kumatula Bible ija ndikupanga nyimbo ndikutani ndikukwana pomwe panopa mukumatani pa zikumalowa milandu pano mukumatani pa panopa zikumalowa milandu panopa tisakane ndi
gospel ndithu nakasindi mmene ziko mmene likuyendera tikuyenera kunena kuti anthu taunikirebe ikhoza kuyamba nyimboyo ngati ikukamba za maudani koma at the end ikulimbikisabe wina wake amene akudusa munyengo zimenezo zofika pano patisakane maudani walipo mamilandu yo ilipo nde nyimbo za masiku ano anthu amadana nazo ndimakumbukira wina nditatulutsa nyimbo ya nyuwani anangolemba kunena kuti mundiuziretu ngati siya milandu ngati ndiya milandu sindimvera you see ena kumane nazona kuti pano pa gospel ndi nyimbo zakunja zopanda milandu za kumalawi milandu si choncho komabe tingovomereza nyengo zimene tikutani nyengo zimene tikudusamo pena dani wamkulu ndi satana pamwe wathu so pena timakhanga kuti kuimba nyimbo ngati kuti tikukamba munthu koma sitimakhala kuti tikukamba munthu timakhala tikukamba satana amene aliyense ndi dani wake ndithu yetu nde ambiri akumadana ndi zimenezonso ndithu lero imeneyi tangoyizepula pang'ono tayiyepula tikonera nyimbo iyi muti chantero yake ulili yes yatuluka ndithu pa 1 May yalira pano anthu ayionera mativimu anthu ayionera ndenati yayi ane pajama chuka ndi kuimba nyimbo za milandu nde mwinaso iso ndi milandu anamba na ndani sindudziwa nde angobweranso pano kuti anene kuti yayi mina ndipase mpata umene kuti angomuuza amene wayambana naye kuti ase si mmene nalili koma tionere kayi tionere teteke mali chani ulili yes bwanji tonene ndithu nyimbo imene ndithu tukapumulira program ine Star of the Week ntsola ndithu tukucheza ndi Anne Perry amenenso ndithu ali mmodzi mwaoimba ndithu nyimbo zauzimu pano pa Malawi amatitumikira ndithu nyimbo zake zabwino kuzimva ndithu mauthenga kumati yayi ndithu masikika nyimbo yatsopano kuya nayo
nyimbo ndithu imeneyonso nyimbo bambande kuchoka ndithu kwa mlendo amene ndicheza naye tsiku la lero Anne Phiri. Nyimbo ndithu imene yakuti ulili ndi momwe mukode ulili. Yes. Ine tukale lija Yes. nyimbo ndikamati ya nyimbo ya uzimu motere imafunika izikhala ndi mataito ena ake ndithu Kata oyera ndinu. Oyera ndinu. Yehova wabwino. Ndipulumutseni. Basi ndiomboleni. Ndimasuleni. Koma padopo mataito amene akubwera zomakhala kuti nyimbo sunayimvere kale imakhala kuti milandu kale ndithu yabwera. Kuti munazisintha bwanji zinthu? Tsopano ulili tutsi milandu. Sinanena kuti nyimbo ndi ya milandu. Komano taito kungona taito yakhala. Sikumveka ngati ya uzimu. Sikumveka ngati ya uzimu. Okay. Pena anthu chidu chimachokera. Even akangona taito ya nyimbo. Chifukwa nyimbo imeneyi ngatikati mwa ndimemo ukanatha kukhala ngati Yesu game changer chanchani. Komano iyoyo ndi strategy ina imene tinatenga oyimba kuti munthu azikhala ndi chidu kuti nyimbo yakuti ndi ya gospel koma taito itamverani koda kuti chani ngati akhale ndi chidu chofuna kuimverano nyimboyo kuti kukamba chani ulili. Ndikhale yongwa kokerani. Akudziwa kale kuti Anne Phiri amayimba gospel. Koma wabwera ndi nyimbo imene akuti ulili. Akufuna akambe chani. Akambe chatimvere. Nkhani ndi imene. Okay, tayonera. Anthu ayimvera. Yes. Muli nkhani zanji? Ulili kwambiri kungolemekeza Mulungu. Ine of course anthu mwina amakhala ndi malingaliro kuti nyimbo zake zimamveka za milandu mwina zimamveka chani. Komano mkatikati mwa ndime kwa amene akuchilandira munthu chinthucho ku uzimu. Nyimbo musimakhala milandu. Mumakhala kungomulemekeza Mulungu. Potengera mwina nyengo zimene tikudusa kapena moyo wa masiku ano zinthu mmene zikukhalira. Ulili ndi nyimbo imene ikulongosola kunena kuti mukandiziwa kale ndili pabwinja. Koma Yesu anandipeza mmene ndinalili. Sanayang'ane kuchimwa kwanga, sanayang'ane kutuwa kwanga, sanayang'ane kale langa kapena kusaphunzira kwanga. Anandipeza mmene ndilili. Koma mmene amandisiya kuti ndakumanano ndi munthu uyuyu kapena kuti ine ndakumana ndi Yesu sanandisiye mmene ndinalili. Nyengo zanga zinatani, nyengo zanga zinasitha. Yetu ndimene kufotokoza nyimbo imene kungomulemekeza Mulungu, kungomukweza kunena kuti akangokumana ndi munthu. Kungofika pa moyo wa munthu, chinthu sichimakhala chimodzimodzi. Munthu yosamakhala chimodzimodzi. Olo Yesu Khristu akafika pamalo, china chake chatsopano chimatani, chimachitika. Ndi mmene kukubwera nyimbo yakuti ulili amakupeza mmene ulili, koma samakusiya mmene unalili. Powerful. Ndi game changer. Tikutero kuti ndi game changer. Amatembenuza chikwangwani. Ndi true ditu. Samphamvuto. Ndikuwuzani. Pamene pamanisangalatsa nyimbo ikutina kuti amakupeza mmene unalili. Koma amakati akukusiya samakusiya mmene unalili. Amene Yesu ndi munthu amene ine ndikhoza kumana nanu mtawuni muja ndilibeke nakaliwonse tawukuzana ako matu sopano ahenere apapa ineyo mwakuti ineso ndeza ndivuta koma betione mawa ndikafika nyumba basi ndoti ine mwandisiya mmene ndinalili koma Yesu sali choncho. Tutati tione onse amene umana ndi Yesu m'Bible muja. China chake chinasintha chasopano chinachitika. Amene umana ndi Yesu m'Bible. Palibe amene anakumanako ndi Yesu ndikuchita manyazi. Aliyense amene anakumana naye anapeza machiritso, anapeza mtendere, anapeza chuma, anapeza nzeru. Aliyense china chake chasopano chinachitika. Ndilalikire pang'ono. Ifeso amene nditu tinakumana naye Yesu. Anatipatsanso ndithu chipulumutso. Sanatisiye mmene lilili. Tinalochimwa koma zero mwa Yesu Khristu tinakhala anthu olungama. Ndi choncho ndithu. Isamphamvu. Kwambiri. Komano nyimbo zimene zizili apo. Munafotokoza kale tisanabwere muchonena kuti nyimbo zimamveka ngati tu mwina za milandu motere. Komano tikaona iyi imene mwanenera uthenga wamphamvu. Yesu akumana nawe amakupeza mmene ulili koma samakusiya mmene unalili. Kodi tinene kuti kwa anthu amene akumana ndi Yesuwa, anthu amene amapembeza, anthu amene ali a Khristu, anthu amene amakhulupirira Mulungu, kodi chipambano chawo ndi kuti analosauka alemera ndi kuti chipambano chawo chili pamene popo. Funa mwana nyimbo zambiri zili kali mwina ma church ena
amangolalikira mwina za prosperity eti kuti yayi mulemera yayi mutere anthu kumathamangira kuti so nyimbo so kwambiri zimene mumayimba zimakhala zonena nkhani ngati ziti yayi mulungu makuti yayi motere kuti nkhani ndi pamene papa basi ayi nkhani si pamene papokha nkhani ngakhale moyo wathu wauzimu mmene mwakambira kale kuti chipulumutso Yesu Khristu amatha kutipeza tili wochimwa chimwire zosakhala bwino zochititsa nyasi pamaso pa Mulungu koma chifukwa choti takumana ndi Yesu Khristu ameneyu samatisiyanso chimodzimodzi amatikhululukira posawerengera mphulupulu zathu kuti kapena tamuchimwira nthawi yayitali bwanji mpaka nakufikira kuti ifeyo tatani tili anthu opulumutsidwa so mmene amakupeza mmene ulili koma samakusiya mmene unalili sinkhani ya zachuma zokha sichipambano chokha chifukwa anthu amaona kuti yayi basi ndero panopo kale tumendwa pasi pano moto kale nali makhala nyumbaka mulunguyi basi focus makhala pamene sizokhazo kale kuti chipambanochi pamene akuti uyambe wathanga ufumu wa Mulungu kenako zokoma zizakusata pamene iweyo wakumana ndi Yesu mmene unalili ndi machimo ako koma wakumana naye iweyo wavomereza kuti Ambuye ndili pano ine wochimwa wakulandira wayenda naye zokoma zake zichasopano zoyenera kuti iweyo upitirizebe kumulemekeza zimakhala zokusata ndithu ngati nyimbo imene iku verse 2 ndinakambako zochuluka unena kuti nthawi zambiri timamva operation Mtesankhaza chani izo zakuziko koma pamene tufika zakumwamba Yesu amene timatenga kuti ndi operator ngati ku verse 2 kumene timati operation Mtesankhawa mwina anakupeza ndi nkhawa kuti ine mavuto amene wandichuluka bwanji kapena chani timakhala ndi nkhawa zochuluka moyo komano tikuti Yesu amene iwatani wabwera Mtesankhawa kaya ndi ulova umene Yesu Mtesankhawa Tesa ulova wabwera kaya ndi umbeta umene Yesu Tesa umbeta wabwera so matenda amene otesa matenda watani wabwera so kupeza mmene unalili sizotanthauza nena kuti ukupeza mwina uli osauka ndiye Mulungu akuyendera ayi koma ngakhale mmene unali chichimwire mmene wakumana ndi Yesu amene ndiye kuti wakuvomera wakusintha wabadwanso mwatsopano amen mkulalikiratu lero mupantha utengatu panomaso ndaona kuti ma videos mukuti kuti mufuna muzipikisana ndi anzathu oyimba nyimbo za positive muri njani makamaka chifukwa kamaona ma videos akale oyimba nyimbo za uzimu of course bepoti nthawi ikusintha komabe makhale ni mavalidwe ngakhale be chani panopo nthawi zina silo matrosiyanitsa kuti nyimbo ya uzimu ina positive zonse zunga chimodzi tongosiyana uthenga ulo mufuna muzipikisana ndoyimba nyimbo za positive komano nthawi zambiri timamuchitisa manyazi Mulungu ana Mulungu amene azisangalala munthu amene akumtumikira Mulungu asamachitisire manyazi ana Mulungu azisangalala asamachite manyazi ndiye tikuyesesabe kunena kuti tizikweza dzina la Mulunguli mbali zonse chifukwa nthawi zambiri anthu amaona ngati kuti amene akusangalala ndi achikunja amene zikuwayendera ndi achikunja ifa gospel kungozika palo kungozipepesa timakhala tikupepesa zina la Mulungu chifukwa ngakhale zimene akusangalala ndi anthu achikunja zichi ndi za Mulungu zimene zija ndi zathu zomwe ife ndi ainu ake iwo aja ndi olanda owukira ndiye tiyeni tizilemekeza nyimbo ya gospel mmene mwanati kumakhanga kuti zikufanana chani kubali yoti kaya ndikukonzekera kandi dressing chani anthu a gospel amati popeza nyimbo ya gospel chani antisachita kulowesa ndalama zambiri chani tilowesa ndalama zambiri fukwa kuti ndiye Mulungu ikukweza Mulungu kusiyana ndi yachikunja yetu mwina ndiyankhe choncho chifukwa monoti zambiri zinalowa sindingafuse budget koma iyi mwapapo mwasala anthu koma mwambuye kasala ndi Yesu amene apange solistos weta yosa izomphamvu komano nyimbo ndi zimenezi mukuyimba nkhani ine makhala ndikukamba mobwereza komabe sinanga ndiyoti makhaso uyo kambidwa ndi chinthu yomwe kambidwa kusikiza kuti china yake imene sichili bwino kumeneko nkhani iya inuyo anzathu oyimba nyimbo za uzimu akuti ena ndithu amayankhulapo nena kuti kumalawi kulibe ndithu oyimba nyimbo za uzimu kuyambira inuyo achizimayi ndi nyanyi inuyo ndiye kulibire lero mmodzi
wabwera zibambo ndi amene wandei tisachito werengerako ali kulibe oyimba nyimbo zauzimu kuno Malawi munangokhala anthu aluso oyimba nyimbo zauzimu chifukwa muimba nyimbo zauzimu koma simuli muchimene chochomo of course mungoyankha nkhaniyi muona mmene mungayankhire koma nkhani imene akuti nanja zimayi inu ndi basi apa mungobwera makuti basi komabe muli ndi luso chabe longoimba koma ena kumati muli ata ali ndi ndalama chabe ena ngokhala ndi luso chabe koma soimba nyimbo zauzimu oimba nyimbo zauzimu ndi akunja ndikhani yaikulu iyayi si yaikulu ndili pano kuti ndisuse kukhoza kungokhala kukokerana pansi chabe chifukwa kuweruza kuli kwake kwa Mulungu ngakhale Bible limanena kunena kuti palibe wangwiro ndi mmodzi yemwe pamaso pa Mulungu aliyense ndi wochimwa aliyense ndi woperewera pamaso pa Mulungu komano zimangotengera kuti iweyo kuti wachizindikira ndiye ukukonza ubale wako otani ndi Mulungu ndiye anthu amatha kungoweruza mwina chifukwa chokuti ine ndinachimwa oyimba ena onse akuwayika mkolo ochimwa pomwe aliyense ubale wake ndi Mulungu ife sitikutani wina aliyense amaudziwa yekha so kulankhula kunena kuti ku Malawi kulibe oyimba uzimu bola akunja kumangokhala kusowekera cha uzimu polankhula mawu amenewo kwa munthu wolankhulayo chifukwa olivini amene akulankhulayo sikuti ndolungama pamaso pa Mulungu ngakhale kunena kuti akunja amene amanenedwa awo tikati tafufuze nawo ndi anthu sangelo nawonso ali nzofoka zawo zokuti mwina chifukwa choti sakuwadziwa akhoza kutero koma besi zachilendo pokhala ngakhale Yesu kwawo anakanidwa anakalandiridwa kwa inu ake ndiye Amalawi amene amati ku Malawi kulibe anthu oyimba zauzimu chabwino ife mwina tikalandiridwa ku Zambia kapena tikalandiridwa ku Joni aku Malawi abalandira anthu aku Joni nene lisalandiridwa kwawo izozo ndizoona ulo mabejim simalankhulidwa ku Malawi kulibe nyimbo zauzimu ine sindingataye nthawi kumvera nyimbo zakuno chanchani sizachilendo pa Yesuso zinatero ndithu kwa usanalandiridwe komano ngati ine mmodzi mwa oyimba sindikufoka fuka chimene akulankhula anthu koma ineyo ndikupanga chimene ineyo ndi Mulungu wanga tinapangana moto amati not moto usi sumafuka popanda moto ngati pali mamenemene amene wakuyankhulidwa ndoti chilipo china chake chimene mwina chikuchititsa kunena kuti tisiyankhula vuto nchani mukumatani umeneko mukumatani ndisakhale pano kuweruza koma ndanena kale kunena kuti simukuweruzatu simukuweruza koma mukumatani kuti nkhani izizi zipezekabe kuti zikukambidwa ndoti china chake sichili bwino chifukwa choti anthu timaona pamwamba pokha mmene ndikunena kuti oyimba gospel ku Malawi oyimba nyimbo zauzimu ndi ambiri koma mwina mwake chifukwa chokuti wina wake anapanga ka mistake kena kake basi ndikuti amene uja anaononga zina lonse la gospel pomwe si chonchoyi mmene ndanenera kunena kuti aliyense ubale wake ndi Mulungu uli payekha ndipo palibe amene amatani amaziwa so kuweruza unena kuti ku Malawi kulibe nyimbo za gospel kulibe oyimba gospel ndikulakwa chabe mene ukamati ukuimba muli pa stage muli pa stage mukuimba kamujambula nyimbo mmene zililimu ndi nthawi yokhayo imene mwena mupange zauzimu kapena even pena paliponse pene mukuyenda chiliyonse mukuchita kale konse kamene mukugwira uzimuja uyena bero zikhalapo kapena zimene kuti zikhale ndi nthawi yake kuti pano kupanga activate uzimu yabo chitika kikiri kenako ndabwerera naso pano tipiteno huku kuti zinthu zikuyenda mutachi fo sina kamwina zina akumangula funa kuti mwina taona mwina ane phiri nthawi nake mwina chithunzi chimene ayika mmene anavalira kwina kwake pena pake mwina ali mubala kumene kuti ayina nkhangati pano ndikuimba pano ndikupanga zina kuti tiyende bwanji apopo tikatero ndiye kuti tikulakwitsa munthu amene anavomereza kulandira Yesu Khristu khala mbuye wake ndi mpulumutsi akuyenereka kuti ayende naye Yesu ameneyo komanso awope ndi kusunga malamulo ake palibe nthawi yonena kuti iyi zauzimu izi nthawi zonse
nthawi zonse ukhale mu uzimu nthawi zonse usataye pangano ukangophonya ndiye kuti iweyo wasochera ndithu ndithu chifukwa mmene ndili ine pano basi Sunday mukandipeze ndili mu church woyera kwa misozi pamene pachi ndili pa shefa kandi pa BICC ndikulalikira za Mulungu pamene pachi basi ndiye kuti Friday huyo ndili malo ena ake osakhala bwino kupita kugwa tisizola kuika kupita kupati sizola kuika komabe iwe uonesese kunena kuti malo amene wafikawo iwe cha uzimu chako chisachoka ndithudi zamphamvu lero azimu khangati akuyendera bwino mukuyankha ndithu mosafuna kuononga zambiri koma ndithu zokhala zimene zikufunika komano chaka ichichi so far fozi tikuthamangira kuti tifike pakati pa chaka mwachitako chani cha nzeru and kuyenda chitsogolo tiyembekezere zotani chabwino ngakhale kuti ndizovuta ndithu ngati nyimbo imeneyi ine ndikafuna kutulusa January koma chifukwa cha zovuta zina kuona ndi mmene zinthu zikukhalira mmene zilili nati ndisangobweresa chinthu kwa anthu kungoti basi ndabweresa chinthu koma ndikuyenereka ndikonzekere kuti anthu ndikapasira chinthucho achilandire aone kuti panali kukonzeka panali kutenga nthawi ndifukwa chake ndinatulusa nyimbo ija pa 1 May ndoti sofa ntaonena kuti chaka chinochi chimene ndapangako ku music cholongosoka ndi chimene chocho komabe linali khumbo langa mothandizidwa ndi Mulungu kunena kuti by the December ndikhalebe ntatulusa mavideo ena 3 kapena 4 ndikuziwa unena kuti pandekha zosatheka koma ndi Ambuye zitheka ndithu ndi Ambuye chiliyonse njotheka palibe chomulaka sinamve mukamba za malonchi za machani okay panopa sindikuthamangira kaye koma mwina ndikatulusano nyimbo zimenezi ndikuzinenazi kutheka mkati mwa chaka chamawa ndi pamene ndiyambe mashow pachiyano ija yompaka masiku ano yomangoponya masiku ndi masiku mukuwonkesa kuti ya chimbali kija kwana pamenepo kuti ndikamazata ndikuloncha uku mukazata timvereko nyimbo zawo izakhalabe zogwirika zingapo ndithu kuti mwewera pa stage anthu atayipanda kuti kudziwa kale kuti zija zinatha zomati yayi tikamapita ku launch kuja ndoti nyimbo zomwe tozidziwa ndi ziwiri ati anthu azikazimvera konko zinatha zimene zije khalina mwina kumapanga ena kumapanga koma ndi mistake mene ndi mistake ndithu chabwino ndithu tachisankhani zambiri pano of course zosisinga zimalize koma mwina pamene tikufuna tikamalize program yathu ndi mawanja amene angapite kwa mafanzi ndi mawanja amene angapite kuimba nyimbo za uzimu anzanu pa nkhani zimene takambitsana ndi mawanja amene angapite kwa anthu amene amakonda luso lanu kumapetoku ngati ungatheke ndoti mutisira mapu kuti ane tingapeze bwanji nyimbo zingazipeze kuti ena ati ayi chemwali wamatidalitsa abwere uchechi wathu za manamba zimene zimayenda motani zonsezo tapangani mukanthaka kamene tikumaliza program chabwino choyamba mwina ndilankhule ndi oyimba anzanga tisafoke akuti mundawu ngwaukulu koma ugwira ntchito ngotani ngochepa posatengera kuti tikudusa munyengo zochuluka mwina ena financial ena chani timavuto tochuluka timene timafunisisa ndithu ife kuti khazika chete komano betiziwa amene tikuntumikira tisafoke Mulungu anatidalira kutipasa luso kutipasa mphamvu kuti tikafikire nake nyimbo zomwe zimene timayimba zimakhala ngati kuti just for entertain koma si entertainment chabe zina zimalimbikisa munthu zina zimapezeka nena kuti zikuntengera kumene zathu kuchipulumuso so tiyeni tilimbikire pamene tikuyeneka tizuke kwa mafanzi yanga ine ndimakunyadirani nthawi zonse zikoma chifukwa cha support imene mmandipasa musaleme nane osatopa nane tiyeni pamene ndikufunani inu muime inenso ndimakunyadirani kwambiri kwa omvera musaleme ndithu khalani pamenepo ife timafuna support yanu popanda omvera popanda inuyo anephiri kulibe popanda inuyo oyimba kulibe koma chifukwa choti inu mmakhala pamenepo kuti panga support chifukwa chake ifenso timabwera pano kuzakupasirani zabwino ndithudi ine ndi anephiri ndimakhala ku Lilongwe koma ndimapezeka kwina kulikonse kukatumikira ndisiya manambala timatumikira m'machechi zikwati mzinkhose faction ina iliyonse imene pakhoza kufunikira Mulungu ndikhoza kubwera kuzatumikira ndithu manambala anga ali motere 0886446336 imene ya WhatsApp ndibwerezanso 0826446336 pali ya Airtel imene ndimangolandira makhozi wokha
09285299951 09285299951 mukatero ani mwampeza mwina ena nkumatayi anephiri nyimbo zake tingazipeze kuti ineyo mukhoza kundilankhula nyimbozo ndimakhala nazo mumaflash komanso even kupita pa YouTube ngakhale Spotify kungofika pamenepo anephiri kaya muli ndi title imene mukufuna pa YouTube anephiri mulembaso title nyimbo ikubweretserani mukatero mwazipeza zikomo kwambiri. Iyayi mwankhula bwino apapa sindingabwerezenso kuti kodi akuti mwati ndoli ndisokoneza koma ndithu ndi mmene mwathiapira papa information yonse mwayiyala bwinobwino anthu ayipeza mukatulutsa nyimbo zina bweresani pano ndithu azionenso anthu kuti kodi zikuyenda ndithu motawa takunyadirani mwatidalitsa tsiku la lero. Ifenso takunyadirani kwambiri zikomo kwambiri pokhala nthawi zonse mumayima mbali yathu. Amen. Simatitaya ambuye azikumbukirani chifukwa cha chimenechi. Amen. Zikomo kwambiri. Amen prophetess. Yeah, Minister Manager program at tsiku la lero Star of the Week nimejeza ndithu ndi Anne Perry amene ndithu amemba so nyimbo zauzimu pano pa Malawi. So ma numbers muonawo talumiza 9 mitaneni kuti uli konse azabwere ndithu kumeneko. So nyada iya mina taunyada so nyada mulumikizana mukambitsana abwere ndithu kuti aza kuthandizireni chichitika chilichonse chimene mungakhale nacho. Heneka so walanga dzina kufika naso sabata mameleza bwendi program ngati Minister of the Week ndingona kuti mupitirize kuona ma programs anotsatira pano pone manu kale ma GPS. Bye bye.